mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos maray na biglang maura na kahaponon sa Indogabo sa Moya pong mga paradangog fet sa 15 na ngunyan kan bulan na Oktubre taon 2021, Biyernes, weekend. Aldaw po ni Senyor Santo Cristo, dahil tabi kalingawan, magpasalamat kita sa mahal na Senyor Santo Cristo, sa mahal na Diyos, sa oran daw na blessing na ipigtataw sa satuya, sa satuyang mga pangaipo. And siyempre kami po naglalaom na yaong kita gabo sa marhay na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Dahil po kalingawan na dahil magpuknit sa panarig sa amang Diyos na malampasan ta na ining kadipisilan so mga may COVID, mabulong na asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ning salud. Dagos kitang protehiran asin dahil man maulakitan, magamit niya to inisa sa ining karahayan ning salud susog sa kagustuhan asin kamautan ka sa tuyang amang Diyos. Sana po, yaong kita gabos sa maray na sitwasyon, taod-taod na mga alas 5 man tabi, yung banal na misa dyan sa Mission Church sa Dapdap. Senyor Santo Cristo, live man po yan sa DZGB News Online. Meantime, Bicol Target, sagod kitang alas 5 ang kahaponon. May merindahan tabi. Ano sa indong pinaguro harampangan dyan? O kaya naghanda na kan pamanggihan, sasabayan mi kamo sin babasugon mi kamo tabi. Kan mga informasyon na ilalatag sa paagi kan mga katropata news team, pading Jim, pading Al, pading Jomar, si Ands, si Luen, si Renz, sa Manibela si Henry Deboy Mata, technical control sa kuyang kapartner ko niyan. Wow, talaga naman. Bani! Sorry, Joseph. Ay, talaga. Dilaw ka talaga. Talaga, ini ba? Dalawa kayo. Dahil, ako nakakonsentrar sana sa emo ta. Pag ako naka-duty, Tito yung magdilaw ka, loko-loko ka. Dahil mo talaga dalilingawan, suprimohon mo Makandidato na naman, Manuel. Nabuhay na naman. Sa inubig para tago itong sa imong primohon. Alo sa nangaya. Sa loko-loko. Prisuhan. Di ba kandidato kasabay si Dilingling? Pinatakas mo, Manuel. Loko-loko ka. Sa kuyang co-pilot niya. Solamente mix hybrid ang lahi. Sa pangaram pa sana, Espanyol na Espanyol. Sa apelyedo may half French, half Polynesian, Polish. May lahing pagka-Afganis. Kaya baga, turo Taliban. Manuel Trillanes Tatañez. Woohoo! Nagwala. Oh, Ruliana. Kandidato bagaman linya ni Kwan ni Super. Kandidato
I-primo mo. Maniti, ang bagong tusok. Yan, sinasabi ko sa'yo. Pfizer sa imo mani. Bako, ano? Ano nga ran? Yo, Pfizer sa imo, loko-loko ka. Yun na. Sa tuo ka nagpatusok. May bagong release ngunyan sa World Health Organization. Dai mo na riparo. May bagong abiso ngunyan so gabos na mga natusukan kan Pfizer. Yo, maluwas pa sanan sa CNN buda sa mga newswires ano. Dai ka nanggad man eh. Dai nanggad mag initubudan mo. Maluwas pa sana ini totoo. Dai na yan. Palso na yan. Palso na. May bagong ngunya. Iluluwas pa sana. Nung ka magkauning urabang. Lalo pag ginisa. Ta medyo marara. Uy, sana all. Lalo ko niya na malipot-lipot. Nung ka. So mga tinudukan dyan kang Pfizer ha. Maluwas pa sana ini. Sabi kang World Health Organization. Dahil magkaon ki urabang. Sure ka? Ah. Sure ka? Sure! Nangya. Sa newsroom, si News Direct Edwin, Tarabang-Tabang News Manager Mar. Sa production, si Angel at Samuya Pong Anghel. Ang AM kan DCGB. Angel M. Mustaza. Sa IT, sinda pong inkargado si Arven Budas Richard. Yan sa Samuyang Full Digital Broadcast Online DZGB News Online. Asin sa YouTube, DCGB Legazpi City. Worldwide, netwide. Samantalang sa AM Band, region-wide. DCGB po yan, Minawagayway. Bicol Target. Ako po, si Pio Fernandez. Ay, nadaon man edi. Day na baga nag-upload. Oh. Day ko na aramang whereabouts ka yan. Paad ko nagtago. Si Manay Eleanor. Manay Eleanor na Alegre. Yan sa Campo Ola. Diyos marhay na hapon tabi sa imo ha. Diyan sa kuan sa Campo General Simeon Ola. Sige, ang sa kuya pong number is 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Sa Smart as in sa Globe 0926-0156-020. Sa aga tabi ano, ang saro sa mga mayor na aktibidad kan DCGB itong samuya pong webinar in connection ini sa ika-63 na taon na eksistensya po kana sa indong istasyon na pinagtitiwalaan, always number one, ano, ang DCGB. We will be celebrating our 63 years of existence sa broadcast industry. Ining kafiestahan mani ni Senyor San Rafael, ang mahal na patron kan San Roque, akan kan Legazpi. Yan, Senyor San Rafael, tama mani ano? San Rafael, Senyor San Rafael de Arcangel. Yan, nasa tuyang mahal na patron. Domingo yan man day. It's gonna be Sunday. Tama, 24? Yan, 24. So, sa Sabado, igaman ni aktibidad ang DCGB. Pero, bako na ini po muna. So, nakatudan niya ito. Baga na igwa kita ning physical activity sa na naghihirilingan because of the restrictions kan sa tuyang gobyerno, pati na po kang World Health Organization. World Health Organization mismo ang nagmando ano ini mga physical interactions daing una. Dahil na muna kita ka itong so feeding, so gift giving. Yan. So we tried our very best sa pagikan sa muyang higher management na Madam Brenda, Sir Glenn, Sir EVP, Sir VP, Sir Direct, Sir News Manager Mar, and all the tech guys sa muyang pag-iriba sa news department na makashare man giraray. Maski bako sa material na bagay, magkapaabot kami nin regalo sa Indota. Kaito baga, ang DCGB yung nagre-regalo sa komunidad mani. Ade, nagpapakaon, tinapay, so mabaro-baro.
Kunyanda, ang DCGB, dahil makakatios po na dahil lamang po makatao sa Indoning maski puro paano regalo sa paagikan sistema na available ngunyan susog sa sitwasyon ta. So, ma-webinar po kita and ang iregalo kan DCGB, saro sa iregalo is itong transfer of knowledge sa publiko kung paano maatamanan ining sa tuyang kinaban, ang sa tuyang nature, naturalesa, ining environment, ining mga kadagatan, coastal areas, waterways, mga salog, gabos, asin iba pa. So, webinar iyan, gamit ang teknolohiya ngunyan, tayo na bagaan uso, duma na naghihirilingan, duma na nagdadarangugan tabi sa internet, sa ere. Yan. Pagkatapos, ihuhook up iyan sa DCGB, sa AM. So, it will be online and on air. Sabay po yan. Alas 8, 8 a.m., more or less, and onwards yan, onwards tabi. Ma-webinar, gamit na ang internet. So, dai po inining ID, dai ining kung ano mga puro password. Pagkuan lang ka mo tabi, pwede ka mo ang ID, ang daing password I should say, ang ID is, eto po, 869 5307 0715. Yan. So gustong magpartisipar duman na kumbaga gari iyaong kamo in a bubble sa meeting, virtual meeting, parang yaon din kamo physical. So gustong magpartisipar duman tabi, madadangog nindo ang mga speakers buda mahihiling, madadangog sa AM band, mahihiling buda madadangog sa internet duman sa Zoom, so igwanin mga Zoom apps diyan, laog lang kamo duman sa samuyang webinar tabi, Forum on Ecological Development, Zoom meeting, ID lang, ID 869 5307 0715, or mahiling kamo duman sa samuyang Facebook app, sa Facebook DCGB News Online, o kaya sa YouTube channel DCGB Legazpi. May mga speakers po dyan. Ang itatransfer mi sa Indo, ang iregalo mi sa Indo ngunyan, itong kaarama na dahil na pwedeng mabas, dahil na mawawara sa Indo, sa paagikan pagdadangog nindo o pagpartisipar dyan sa pagtiripon. Pag-urulayan dyan, mga bagay-bagay po, may kinaaraman sa ecological development, integral ecological development. May mga speakers po diyan, yaon sara Madam Brenda Permi, sara Mayor Noel, sara VP Henry, sara News Manager Mar, gabos, sara Father Momoy na Borromeo, ang sa tuyang Resident Environmental Advocate, partner, Father Momoy Borromeo, mga speakers, sara Serna Carlo Lorenzana, si Madam Angela Año Nuevo, kadakol, Engineer Voltaire Acosta, yan, si Volt, si Engineer Ray Benedict Rico, si Engineer Clement Ibo, so sa tuyang City Engineering, si Boboy Nacanyo, yaon dyan, and si Mr. Nick Megzata, tabi, mga kwan iyan, mga personas na igwapo ni nagkakadigong kaaraman na makapag paabot sa Indo ni mga informasyones kung paano niya to mapipreserbar ining nature, particular ining mga waterways niya to, mga kadagatan, coastal areas, asin iba pa. May mga program tabi yan na sa Indong mahihiling buda madadangog sabay sa internet, sa YouTube, sa DCGB News Online, sa Zoom, duman sa Zoom, and sa DCGB AM. Very important po yan na makapag-participar dyan ta. May mga manggagana, kung ano po yan, dumana na po, magdangog na lang tabi. Tayo share man yan, simplehon man lang, simplehon man lang, magagana ka mga kamiseta dyan, while in the progress, hihiling pa ang mechanics, buda madadangog, while the session and the forum is ongoing, o kaya will be ongoing sa aga. Yan, so dangogon po nindo yan Ini po, sa regalo kan DCGB, dahil man sana kita
regalo kaso dating nakatudan tabawal bagaan physical interaction. So let's go virtual, on air and online. Ang ita-transfer mi sa Indo, ang regalo mo sa Indo is transfer of knowledge. Yan. So yan po ha, sa aga yan, 8 a.m. onwards. Kaya ang nasa mo yung mga regular programs pag Saturday hanggang mga more or less 7:30 a.m. na lang yan or at most 8, tama preparar pa. Then 8 onwards, duro diretso na yan. Sara VP Henry, sara NMR, sara Father Momoy Borromeo. So diretso na yan dyan. May mga remarks po dyan, mga messages, sara Madam Brenda, sara Mayor Noel, buda sa satuyang mga resource person. So yan po sa aga ha. Parte po yan kan ika-63 na taon na eksistensya po kang DCGB sa broadcast industry. Always number one, always at your service. We will be right back. Oras Pilipinas, alas 4:31. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na may doble power pa. Abot kaya surf bagong liquid na. Lemex na kawawang batay lobo hinika parada ng salbay plema. May halamang muntik natural ng pampawi kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap lasang orange yummy banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na ubo. Sarap na huminga. Lemex lagandi for kids na. Basta lagandi Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor.
Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panang, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako si Isko. Tayo Cisco. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ipinapaisi Canalbay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba Canaleco sa mga minasunod na petsa. November 6, 2021, Rapu-Rapu and Legazpi Port Voting Center, Legazpi Port Elementary School and Rapu-Rapu Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, October 27, 2021. November 20, 2021, Tabaco Voting Center, Tabaco South Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 10, 2021. December 4, 2021, Manito and Albay District Voting Center, Manito Central School and Bagong Bayan Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, November 24, 2021, December 18, 2021, Ligao and Uwas Voting Center, Ligao West Central School and Uwas South Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 8, 2021, January 8, 2022, Daraga and Kamalig Voting Center, Daraga North Central School and Kamalig North Central School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, December 29, 2021, January 22, 2022, Pulangi and Libon Voting Center, Pulangi South Central School and Libon Central Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 12, 2022, February 5, 2022, Malinao and Tiwi Voting Center, Tiwi Central School and Balsa Elementary School. Deadline for filing of Certificate of Candidacy, January 26, 2022. Ang Certificate of Candidacy kan gustong magkandidato, dapat maisumiter day maglampas sa mga petsang nabanggit alas 5 ng hapon sa opisina Canaleco sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang nagpapaisi, ang manihamiento Canaleco. Thank you so much, Manny. Kanakaaging mga aldaw, si Congressman Joey Manny nakihuron sa gobyerno nasyonal na durudagdagan asin pakurukaskason an alokasyon kan bakuna para digdi sa Albay, lalo na sa segundo distrito. So taan sabi ni Congressman Joey, sa tuya nga ni digding modelo sa sistema kan pag-handle kan vaccination, lalo na itong sa pag-control baga so roll out and pag-handle ka ining COVID, pinagigibong model kan ibang lugar. Kaya lang nagkakaigwa ng problema so vaccine rollout brarasuhan dyan man sa pag-release ka iyan sa DOH buda sa alokasyones takadakol man in mga nakikihuron. Now si Congressman Joey dahil na matunong last week sigiso sa iyang appeal, in fact days pa lang siguro 3 o 2 days ago nag-appeal sa gobyerno nasyonal stating the reasons why kaipuhan ang Albay mabuhusan pa nin dagdag na alokasyon para sa bakuna. Now, nagsimbag na po ang National Task Force sa paagi ni Secretary Galvez. Sinimbag na po si Congressman Joey. Igwa na nin bulos na naman nin mga bakuna 71,000 na doses nin bakuna po. Ongoing yan ang process for Albay. For delivery po yan. In fact, ongoing yan for 26,920 na Sinovac doses. 26 milya, almost 26,000, almost 27,000 nga to be exact. Ang sabi ni NTF Galvez to Congressman Joey, pinag-release man ni Congressman Joey details, so kagad ni Congressman Joey, uya na po, napapabulusan ng Albay ni dagdag pang bakuna. 71,000 doses for delivery yan sa Albay compared to 26,920 na Sinovac, buda 16,380 na Pfizer. Yan, since Monday, tigpapaprocess na yan tabi. Duro diretso na. Ang sabi digdi, these are vaccines for first and second doses. And makaka-receive pa kita
nin 28,000 pang Moderna vaccines para man sa ikadua o kaya sa primero asin ikaduang mapaturudok. So yan tabi ha, at least so sa tuyang kongresista sa segundo distrito nakakonsigir naman kan siring na alokasyon sa paagi kan sa iya man na paglabi duman sa National Task Force sa IATF, sa DOH, using the influence and yung convincing reasons kung nato dapat na pabulusan paning todo-todo sa bakuna an probinsya nin Albay. Kaya an sa tuyang pakihurom po, please, suda ipatabi dyan, so nagapara duwa pa sa pagpabakuna, totoo, lawas nindo yan, buhay nindo yan. Igwa talaga ning rason na magduwa-duwa bagamane, bako. Pero kami po digdingani sa DCGB, we are living testimonies. Ako, June pa natapos. So, inot pang pag turusok ka, tosok, sige, o tosok ako. Sa inubak pati ba ni? O, palango niya dahil man ako nag-ininchik. Si Manny Pfizer, ay, matindi talaga. Para, sa imo paano man aram ko sa imong dugo talagang hybrid. Kaya sa imo, so sa imo, so mga pang-European na medisinan kaipuhanan. Kaya si Manny Kansarongal daw, tinosok man ini. O, buhay pa ga. Sad ko niya buruhay kami. Si Obispo Bailon, sa Inobak, Mayor Noel, naging kontrobersya pa nga iso pagpatusok ni Mayor Noel. Sad ko niya buruhay kami, kami surunudan lang Mayo, si man na lang so pagsurunudan me. O ngunya niya ang kami digditabi, ano pa man ang rason? Totoo po, buhay nindo yan. Desisyon nindo yan. Pero, sabi ta na nga ni, ang satuyang desisyon iyan na igwa po ning intricate relation as in effect sa komunidad. Bako iyan na so halimbawa si Manny ngunyan nakayelo na bado. Nakayelong bado ngunyan si Manny. Na gustong gamito ni Manny yelong bado, okay lang. Daing epekto iyan sa to. Magbado man si Manny ning kolor yelo, dilawan siya ngunyan, sa aga naman kolor pink. Ay problema. Day mapundo ang dalagan kan kinaban. Day mapundo ang dalagan kan susyudad. Depende sa pinagagamit na bado ni Manny kung anong kolor. Deng epekto. Pero ini, tahururon medikal, igo kitang pinagpupugol na virus na dahi ta nahihiling, ang desisyonin sa rong tao na dahi makapagpa-iniksyon, dahi makapagpabakuna for reasons na dahi taman talaga yan mapupugulan na magkaigwasan ng paghadit, igwa ng epekto yan sa komunidad. Takon dahi makapa-iniksyon ang kadaklan sa satuya, dahi maaabot supig apod na herd immunity. So bako aso kalaban tang virus, iyaon man giraray, dahi kita makakahali sa arog kaining sitwasyon, lockdown, face mask, face shield, physical distancing, limitadoan mga negosyo, so mga aki day makaka-eskwela face to face. Pero mikitang araw kaini because of our own decision na igwanin relasyon sa komunidad as a whole. Igwaning efekto. Pakuan ng araw kan nga, gusto kong mag-tsinelas na ngunyan. Okay lang mag-tsinelas ka, dahil epektuan sa komunidad. Dahil mapundo ang dalagan kan komunidad. It will do no harm sa community kung mag-tsinelas ka ngunyan. Pero kung dahil ka magpa-ineksyon, dahil ka magpabakuna, it poses a great harm sa community. Yan tabi. Kaya nasa sa indo po yan. Kung ano sa indong desisyon. Pero your one single great act will save humanity. Tabi. Ili nga, pira na iniksyonan sa kinaban. Billions na baga.
Nga may nababaritaan kita sa CNN na milyones man na nagadan. BBC, Al Jazeera, digdi sa Pilipinas. Dahil mambaga igwang mga minimal 0.1 sa na nga ni ito. Mga minimal talagang minasalto man yan paminsan. Pero dahil mo man nga yan ma-attribuer tulos-tulos na igwa dumaning efekto. Bako ini arog man kanding baksya. So ding baksya talaga gulpiso na kuang ka ito o. Ini dahil nga worldwide. Nata, igwa kitang nahiling sa balita na milyones! Ural daw may nagagaranday, mambaga. O, igwa, in fact, igwa na nga ning na-invento ko niya na bulong, na-interview tabaga so doktor, si Dr. Analinda Billen, so Renoprev, buda so saro pang bulong, na pambulong na sa kan mismo, sa may COVID. Kaya lang, kadai pa man ito nakakaabot sa satuya, pigagamit yan sa St. Luke's. So kainot-inuting tinusukan kan bulong na yan kontra COVID, bako ng bakuna ha, bulong na mismo sa may COVID, si Mayor Ong Hoko kan ginubatan. Pantulong aldaw niya nangunyan, dahil na nga na isa pinag-confine man sa ospital, sa St. Luke's. Huwag ka na confine. Bakunado ka. Okay, bakunado si Mayor Ong Hoko. Sa inubak man sa binakuna. Nagka-COVID baga siya, dalagan siya tulo sa Manila, COVID. Sa St. Luke's, may COVID ako, alas 4 maaga, pag-abot naman, bakunado ka. O sige, huwag ka nang i-confine. Diyan ka lang. Inobserbaran man eh. O ito ito gamot na mismo ito. Sabi doon sa ito, bulong na mismo ni kontra sa COVID. Testing, pack, 10 ml. O dahil maraot na epekto, tinusukan na siya, 100 ml. After several hours, umuwi ka ng Bicol. Uyan na si Mayor Gemma. May bulong na. Kaya lang, bako pa readily available sa market. Taini po, nasa pigapod na, compassionate use pa sana. So, kumuarog pa kaan na sistema na dahil pa kita halimbawa sa may mga COVID, mapasiring sa doktor, resitahan na, bakala na inuduman sa butika, may bulong na. Dahil pa kita sa stage na yan, nasa clinical trial pa sana. Si Mayor Gemma Ong Hoko kan ginubatan, the first Filipino, the only Filipino na natusukan pa sana kaayan, Renoprev. And ang Renoprev na yan, iyan sa bulong na tinusok ki Donald Trump, presidente kang US. Romdom din do si Donald Trump baga, kanakaaging mga later part kan sa iyang presidency, Presidente Donald Trump kang US, nagka-COVID baga ito. No? Munan, kaduwang aldaw, naglalakaw-lakaw na, ito nagbumotorcade na, ito pala, ginamit na sa US itong Renoprev. Na human ang pinag-ineksyon kay Mayor Gemma Ngunyan, digdi sa Pilipinas, the first sa Pilipinas. Yan. So, dahil pa kita sa states na yan, nakita man na matutusukan kan ko na yan sa mga may COVID, duman ko na kita sa prevention. Yan. Kaya, please, uni po, ining pag-inguwa man ka sa tuyang mga gobernantes, si Congressman Joey, iyan na konsigir ning ribo-ribo naman na bakuna, magpabarkuna kita. Taan sa tuyang mga gobernantes, grabe man ang paghinguha. Nakita po, masalbar asin maprotehiran. May report kita bago kita mag-bye-bye time. Diyan sa luwas, Sir Tony Reyes, good morning tabi. Sir Tony Reyes, good morning dyan sa opisina ni Mayor Noel Rosal, kan City Hall, Gaspin. Ans! Oy! Hapon, go ahead! Si Renz! Oy! Oh na! Aray na po tabi, Sir Pio. Mauranon. Mauranon. Tirahan na! Yes, maray na po tabi, Sir Pio. Sinamaray na po sa mga parantabay. Sa mga dugan niya mga bareta suminakat na sa total na 8,178 na total na numero. In mga ayam na nabakunahan man sa anti-rabies vaccination rollout sigli sa Banuang Candaragalbay. Ilang datos na pinaluwas kan Municipal Agriculture's Office sa kung sain ining bilang total ini sa 32 na mga barangay sigli sa Banuang Candaraga. Kasarabay naman mga barangay digdi sa sentro asin magin man so nagkapirang barangay dyan sa norte asin sa sur na parte kan Banuaan. Sinabi ni Barona Mel G. Matusinos ang pamiyukan ng bitan ng opisina na padagos mangyari sa indang pagmumonitor asin paglibot-libot para magkonduktor ni na rabies vaccination. Sin target ni na bago matapos ining taon 2021 mabakuna na ang total sa 12,000 na mga ayam di sa Daragalbay na kung sa intigingan total na bilang na 8,178 halos sa lampas sa 75% pa sana ang tinang nababakuna ng mga ayam digdi sa Banuaan kan Daragalbay. Yan.
Renz Luna, DCGB News. Salamat tabi Ren sa mga dagdag na istorya hali man dyan sa Daraga. So sa pagi po kayan kita po paramentar sa minapaaram naman sa programang Bicol Target kami po naglalaom na sa laog naman ng sarong simana. Natawan mi kamo ning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagi kan mga informasyon sa sinibapa. Sa pangarang kang bilog na tropa, happy weekend po. Viva Senyor Santo Cristo. Masunod tulos sa News Director Edwin Peralta kasabay si Franza May Bora. Salamat, happy weekend, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy.